Sou, do wiere mer dann erëm fir eng weider Session. Ech begréissen iech dann hei erëm zu engem Video. Haut spille mer dann de leschte Match vu menger Säit aus. Mir spillen nämlech géint de Man of the Man, géint de grousse Saurier. Ech soen och grouss am Sënn vun en huet hei am Land vill beweegt, am Sënn vun en ass den éischte gewiescht, deen och de VGC am Land gehost huet. Huet och am Ausland als ee vun deenen éischte probéiert säi Gléck ze versichen, wat relativ schwéier ass fir do ëmmer eranzekommen. An och ebe well e privat mëttlerweil den Daddy Dino ass, soen ech emol am Geck. Da misst en normalerweis och elo fonnt hunn. Voilà, do ass en, den TL Saurier. An ech benotzen dëse Video eng Kéier e bëssen iwwer dat ganzt VGC hei am Land ze schwätzen, wëll äh, traureg gesot, mee VGC wäert elo net méi esou vill vun TL och supported ginn. Am Sënn vun, mir hunn net wierklech de Problem, mir hunn elo hei am Online-Event 6 Leit gehat. An offline hu mer wierklech schwéier gehat mat 4 bis 5 maximal. An deelweis huet dann och missen dann een zweeten Organisator mat misse spillen, wat net all ze gutt dann eben ass. Ech gesinn och schonn, huet awer do en interessant Team. Ech maache vläit awer meng Tactics hei. Ups, muss ich vläit. Da geht den okay, ich muss da komplett alles da rausholen. So, bësse Mindgame hei. Also de Problem ass einfach, dat hei am Land de Support net wierklech garantéiert, dass mir paar Prozent TCG mat 20 Leit a VGC si mer 4, 5 Leit vun der vill. Souwisou Lëtzebuerg am Ausland dann hauséieren an guer net am Land dann präsent sinn. Do gëtt eng ganz Grupp, déi dann, jo, wéi soll ech soen, dann existéiert an leider dann och passiv ass. Et ass schwéier hei am Land eppes offline op d'Been ze stellen. Mir hunn et probéiert, hunn awer no engem gudde Joer d'Decisioun do getraff, och insbesonnesch den Dino, fir dann do, voilà, Dann, okay, Mogelhieb, do kennen wir Oldschool hei vun em, dat ass gutt. Ähm, da probieren wir direkt nach eng Kéier Rollwände. Also, das ist schwéier am Land dann eppes op d'Been ze stellen. Mä mer liichten Damage. Ähm, alles an allem, ech genéissen dee Match elo hei mat dem, äh, Dir gesitt bësse seng Tactics, äh, wat en ebe wëlles huet. An mir probéieren eist Bescht, fir awer vläit nach eng Kéier ee Match, een eenzele Match vläit nach ze gewannen. Ech selwer hunn och leider Gottes vill, net méi vill Zäit, fir mech an dat Ganzt hei ze, voilà, hie mécht déi nämmlecht Taktik, dat war elo clever vun him, mam Zréckruffen. Eng Kéier e klenge Mogelhieb hei erausgeholl an dann en Meng Initiativen an als den Angriff hei nach ofgesat. Also dat schon taktesch äh, ass et. Rahman äh, weist och elo hei mam mam Ugapon direkt äh, wat e kann. Ja. One-Hit eis bei. Mir maache wéinstens Zapöke, so als wa mer soss näischt kënne maachen. Probéieren awer vläicht e Wiessel ze maachen. Pokédolls mécht zimmlech gudden Damage. An ech si vläicht elo e bësse blöd, mee ech probéieren dat do elo einfach carrément. Well ech tippen dovunner, ech gi staark dovun aus, datt elo dem Waasser Attack mécht an dat mer eisen Delfinator vläicht dann kinnten iwwerliewen e bëssen. Mee jo, och hien huet awer vill gespillt, gesinn ech hei. Oh Gott, dat mécht jo richtegen Damage. Hien huet och vill probéiert a sengem Team, huet awer leider grad am Generatioun 9 Deel net méi vill och ze melle gehat. Generell fannen ech dat vläit ee Lëtzebuerger nach, also een dee fir Lëtzebuerg spillt, vläit nach e bësse sech gutt geschloen huet international. An generell awer hu mer eis zimlech schwéier gedoen. Okay. E kritt mech awer och sou KO, also den ass schon äh, net blöd, fir dat do sou ze maachen. Ech hätt vläit missen do mäin, äh, mäin Kampfattack, mir stierwe lo bal, ne? Ja, also es ass schon no drun an hee misst awer lo dann, also dat heescht mir wierklech mat Pökels als dann mol ee KO hikrut. Hunn awer wierklech no, awer lo schon zwee Pokémon, déi wierklech zimmlech low hei sinn. Ähm, an wat ech eben gutt fannen an eisem Online-Turnéier hei fir 17 Joer RTL, dat mer do wierklech eng Situatioun hunn. Ech probéieren einfach nach well en Tackle ze maachen. Bon. Ma dat ass och Pokémon, dat hu mer nach guer net gesinn, och selwer am Let's Play si mer nach net ze wäit. Äh, an hien weist eis dat, wéi et dann ausgesäit. Ech probéiere mat der Kaz. Dat schéngt och en Draach ze sinn. Schwéier sech en Draach do virzestellen. Mir kucken och wäit erop. Well de Kapp och héich ass, ass dat Pokémon deet mer einfach leed. Wieso hu se dat gemeet? Dat mécht sau vill Damage. Okay, lo ass de Spezialangreifer wéinst zwou. Ähm, ja, déi legendär Pokémon-Problematik, ne? Probéiere mir elo vläit méi séier ze si mat eisen Hamster an Äerdbiewen nach ze maachen, woubäi Äerdbiew wierklech mëttlerweil net méi déi Attack ass wéi fréier. Pardon, et ass Schaufler, ech hu mech geiert. Natierlech huet hee elo de Virdeel, e kann vläit e Flug-Pokémon nach raushuelen. Ech fannen et witzeg wéi mäin Hamster och carrément do do erop kuckt. Also einfach well hie sou laangen Hals huet. Ech weess net, Alolo Alolo Kokowei hat jo och scho bëssen Pain eis bruecht. Voilà, mir waren net méi allze vill Damage leider Gottes. Kréien awer dofir den Angriff erof. Sat ech probéiere mat Verladungsstoss ob dat vläit duergeet. Ech fäerten awer ganz net. Ah Mann, guer keen Damage. Elo kënnt och Dracometeor. Gott sei Dank verfeelt eis dat an ja, ech sinn nach forcéiert fir eng Kanne Schaufel eranzegoen. Mee jo, David géint Goliath kann ee bal soen hei an der Pokémon Elektro-Welt. Ass schonn déi Ebe genial war dat an dësem Turnéier de Fall war, dat all Spiller awer eng divers Taktik hat. Dat heescht mir hunn einfach de Leit och gewisen, déi sech vläicht fir Pokémon interesséieren, et ass villes am VGC méiglech. Am One v One natierlech, muss ee wierklech soen, VGC am Competitive ass ëmmer two v two. Mir haten eis ebe bewosst dofir entscheet fir hei One v One ze maachen, fir dat mer net wierklech Tryharder aus dem internationalen Domaine heihinner lackelen. Et soll scho e bësse Spaass sinn an Dir kennt eis Turnéieren och aus vergaangenen Events, sief et d'Sinnoh-Event, sief et Let's Go Eevee Pikachu-Turnéier oder och Generatioun 8, et war ëmmer One v One. Dat ass eng kleng Traditioun, déi ech elo iwwer déi lescht, oh, soe mer 5, 6 Joer hei awer wëll bäibehalen an wat och gutt ass. De Gastrodon, dee kann och Buedemattacken. Dat heescht, fir eis ass de Moment dann, ja. Grousst Fragezeichen am Kapp, wat maache mer dann iwwerhaapt nach? Mir huelen einfach elo de Minecraft eraus, fir deen och net méi allze vill Liewen huet, fir e bëssen da sou bei eisen Hamster nach vläit ze halen. War elo e bësse blöd, datt eis, eis Kaz, eis Kaz eben net méi do ass hei. Awer Äerdkräfte a fort si mer. Bëssen een, een, ja, e klenge Move hei gemaach. Am Sënn vun d'Pokémon war souwisou gläich fort. Dann, Probéiere mer dat. Ja, gëtt elo schwéier. Ech weess och, dat mäin, mäin, äh, mäi Stahlfee-Pokémon och elo net enorm gutt hei ass. An ech ginn einfach elo no risk no fun. An Drunken Coil, ech probéieren et einfach, gell. Teleché kann och Waasser, also dat war och elo net erëm clever vun eis. Ech probéieren einfach eis Tomate aus, also ech weess och den Dino spillt dat hei nach for fun mat, ech jo souwisou och. Wär natierlech schéi gewiescht, wa mer vläit e Winner Easy hätte kënnen ergatteren, mee mir wëssen et selwer, mir hunn net méi déi grouss Zäit wéi dat virun zwee, dräi Joer de Fall war, wéi d'Covid-Zäit war. An äh, voilà. Goung eben drëms fir einfach alles ze presentéieren. Kuck mol, wie wat nach Damage hei maachen. Oh, dat war mer net awer net schlecht hei. Awer hie mécht lo mat Höhlepomp hei mensch kuerz Prozess mat eis. Jo, hie one-hittet eis. Mee wéinstens do nach hallef Damage gemeet, dat mer vläit mat enger Liebeskuss-Kombo ech sinn eppes kënne retten mat eisem Grand Volgita. Ech probéieren et mol einfach, well hei äh, Schaufel ass zwar vläit effektiv, mee mécht net allze vill Damage. Probéiere mol eng Krabbel Kracher. mer nach bëssen d'Angriffwäerter hei erof man. Naja, dat do ass och effektiv, jo. Dat ass de Problem, dee mer hunn. Da gi mer nach en Liebeskuss an hoffen, datt mer eis bësse kënne erophealen. Mee wat ech eben beim Dino cool fannen, ech kennen déi divers Pokémon och, ech stelle mech zwar elo grad wierklech schlecht u, well ech mäin eegent Team bal net kennen. Leider war mer och net vill gutt. An jo, hie benotzt eng divers Déngens, déi een eben och gutt kennt. An mat bësse Gléck iwwerlieft eise Grand Fukita dat do nach. Da war nach déi aner Pokémon aner kënnen nach Schutzschild lo zitt net Text extra bëssen op d'Längt ass erlaabt kann ee roueg maachen. An de Witz ass mäin Hummer ass sou grouss mir gesinn de Schleek grad net méi hei. Sou nach eng Kéier Diebeskuss normalerweis kanns de net zwee mol hannereen Schutzschild maachen. Dann awer d'Halschent sengem Team eng Kéier ofgemeet hunn. Do ware jo aner Matcher um Youtube Channel huet jo gesinn dat ass méi séier gaang. Eisen Nodeel ass eben, mir sinn halt am Spill richteg. Dat ass och lo net gutt. Deen ass Feier. Ech probéieren einfach, dat mer nach müssen. Ja, hie mécht erëm Mogelhiwwel, kann dat och maachen. Mee wäert erëm sech wahrscheinlech erëm zréckzéien. Dat heescht, e mécht einfach elo nach méi. Ah, mir maachen, mir maachen och einfach keen Damage. Eise Grand Vegeta huet och mengt ech déi falsch Attack gemaach. Ech hu wierklech eppes zesummegewürfelt gehat, wëll ech guer keng Experienz, näischt hat, fir iwwerhaapt eppes séier kënne matzemaachen. A wéi dat hier eraushéieren huet, leider Gottes wäert VGC hei am Land och denken ech keng keng Daseinsberechtigung méi hunn, esou datt dat Spill och fir mech hei ja rëm op d'Säit wäert geluecht ginn un dësem Turnéier. An awer, mir hunn erëm eng Kéier e Projet op Youtube, dat ech vläit a puer Joer kann eng Kéier erëm erakuck eranzéien. Wann nei aner Pokémon Deeler erauskommen, dëst Joer mer jo elo duerch Direct net vill matkrut, also net vill op de Wee matkrut, dat heescht gëtt bëssen en dréchent Joer fir eis hei an TL punkto Pokémon. Do wäerte mer dann quasi just Offline Events mat Honeycut Game a bësse Pokémon Go vläit gesinn. Do wäert ech mech nach als Judge bëssen hoffentlech kënnen Presentéieren a weisen. Fänkt an elo u mat schneien, ok. Ech probéiere elo carrément eng Zweefachladung an hoffen einfach dat dat elo gutt genuch Damage mécht. Ah. Hate mer gemengt. Wären einfach nach eng Kéier. Well ech mengen, dat geet och guer net. Dat, fir dass, dann ass et einfach d'Energie vum Elektro ass. Ah neen, ass Typ 4, ja, dat ass dann eisen Doud. Dat heescht, nächste Match geet och verdingt un den Dino. Wat ech vläit kéint probéieren, ja, dat ass säin, säin Mogelhieb och ufanks. Sinn um iwwerleeën wéi ech dat maache soll. Parma mat Schaufler an direkt rofkriegen, ja. Ass schwéier. Bon, mir gesinn elo wat ech mer iwwerleeën. Also generell säin Inkarnator huet gudden Damage gemeet. Déi éischt Attacken natierlech och säin Draachen Elektro-Pokémon do. Huet en och schéi gewisen. Ech hunn dat och nach ni géint esou Pokémon aktuell bis elo gespillt. An ech denke mer ginn da lo héchstwahrscheinlech an de leschte Match fir mech am Event. Ech ka mer net virstellen, datt mer elo nach e Comeback hei maachen. En huet awer do e strammt Team zesumme gebastelt. Eis Kaz ass och ëmmer esou krass direkt fort, dat ass esou schlëmm. Dracometeor virdrun an d'Schnëss krut, wuertwiertlech, an du war eben direkt drop so. Mal kucken, ob en heimat elo eens gëtt. Respektiv mir hunn net all Pokémon vun em gesinn. Mä wierklech grousse Shoutout eng Kéier un hien, un de Saurier, un den Dino. Ok, mécht och elo eppes ganz Neies, mä dat misst am Fong eise Virdeel elo sinn. Well een ass Äis a mir si Steen a Steen misst méi effizient sinn. Heescht, wa mer eis elo richteg uleeën, kéinte mer e klenge Lead vläit ausbauen. Mol gespaant. Vläit mengt en et och gutt mat eis an wëll eis ee Punkt wéinst am Turnéier schenken. Géif ech him och souguer zoutrauen, dem Dino hei. Mä bon, ech mengen, e wëll dat do awer och léiwer fir sech, fir sech, also d'Victoire fir sech wëll eranhuelen. A Blizzard mécht awer vill Damage, obwuel hien Ace ass. Ah, mir sinn och Buedem, oder wat, wéi ass et scho méi eisen zweeten Typ? Bon, Steinkante, wa mer dat do iwwerhaupt nach packen. An nach e Volltreffer. Also, wa Steinkante elo eraknuppt, ja, hu mer vläicht e Mini-Lead, mee mir hätten einfach misse vill méi ausschloen. Also Blizzard, dat dat souvill, dat, okay, et schneit natierlech, dat ass erëm de Virdeel. Do, do spille mer och gëtt et domadder, dat mer esou dann d'Aussewelt, soen ech mol esou, iergendwéi mat beaflossen. An jo, do mierkt een einfach, ech si Rusty an deem Spill. Generell a Pokémon sinn ech Rusty. Ech spille wann da just nach Pokémon Go e bësse for fun an am Daily, an der Daily Routine. A fir de Rescht, jo, sammele mer, sammele mer Néierlagen. Mee héi, dat maachen och aner Leit an aner Spiller. Mä de Kaartespiller hust hust ne. Sou, hie wäert eis lo eng Kéier mat engem Mogelhieb do Schachmatt setzen. Ech géif och einfach, ech probéieren nach méi mat Mogelhieb, voilà, hie mécht eis elo, oh et geet souguer nach, et geet nach duer, mee kënnen näischt domadder ufänken. Ech probéiere lo nach awer nach eng Kéier vläit éischter fir hien unzegräifen ze kënnen, mee mäi Gefill seet, dat dat näischt gëtt. Ja, da kënnt nach den Abschlag. An äh, mir sinn dort. Da geht's, ich werde lo eben de Virdeel hunn. Da wäert lo och erëm ähm, Ech probéieren einfach bëssen en Ech ginn op Akrobatik an hoffen e wiesselt sech elo aus. An natierlech mécht en dat dann och erëm net. Okay, e mécht et, mee en huet als zweete Spiller réit. Awer eng Delfin ass dann awer méi staark, okay. Also méi séier, Initiativ ass da méi héich wéi säin Inkarnat. Iwwerrascht mech bëssen. Äh, naja, hätt kënnen aneschters ausgoen. So. Probéiere mer dat do lo, well ee wäert doudsécher eng Elektroattack maachen, jo. Dat heescht, mir kënnen eben esou gratis den Tausch maachen. Maache mer alt bëssen nach dapper. Een, zwee gutt Moves, fir wa mer schonn de Rescht net kënne gewannen. Ah, e rifft souguer eis zréck an elo kënnt de Pokémon wahrscheinlech scho guer keen Damage kënne maachen. Gholdengo, okay, weist nach dat de Suen huet. Ass awer nach effektiv, okay. An ech ginn eng Kéier Schaufel Inchangé maachen, well ech weess net, ass, ass dat Typ Stahl oder wat ass Gholdengo? Et wäert et wäert et nerven, mee et ass dat eenzegt. Okay, Spukball huet dat Véi dann op eng Kéier och net schlecht. Müssen och mol nach méi mat deem kämpfen. Na, leider Gottes kréie mer do dann net de ganzen Damage. Hei weess och wéi mam Schutzschild sech uleet mat eis, fir do Zäit erauszeschloen. Hallo kann der Mogelhieb-Geschicht. Da ginn ech op den Delfin einfach. Kritt dat do erëm méi Initiativen alles erofginn. Mee mécht elo souwisou Mogelhieb an alles erëm. Ech kennen dat, wat elo wëlles huet. Ech probéiere elo e Wellentackle awer. Okay, hier geht doch ganz, ganz grindy lo dran. Da sinn ech gespannt, wat fir en Typ en huet. Typ Pflanz, okay. Krass. Dat ass eng interessant Kombi, also se huet wierklech am VGC sech vill Gedanke gemaach. Dofir maache mer da guer keen Damage méi. Ma da sinn ech gespannt, ob hien dann eng Pflanzattack huet. Okay, mein Pokémon hat voll erzeckt. Dann nehme ich den Abend. Ich probiere mat Akrobatik lo mein Glück. Ja, kënnt och duerch. Voilà, da kréie mer dat awer hin. Ich weess net, ob en dat vergiess hat oder... Ja, bon, wollt meng Waasserattacke wahrscheinlech och äh, ëmgoen. Ass mer am Fong gelong, mee well ech awer méi séier sinn mat mengem Fischi, soen ech mol am Geck. An ech hoffe mol einfach, dass dat... Probéiere mer mol einfach. Wann hie lo Schutzschild zum Beispill giff maachen, dat giff eis an d'Kaarte spillen. Ach scheisse, hie mécht eppes aneschters, jo. Dat war nix. Ech hat alt gehofft, mir géifen elo e bësse méi defensiv op Schutzschildtaktik goen. Déi hunn ech och an der Zäit oft gespillt. Mee bon, mir kënnen elo mat der Kaz vläit eng Kéier eppes rappen. Ganz Turnéier, also si huet mech wierklech enttäuscht. Ech wollt se eben am Team fir fir een ze widmen an voilà, et ebe generell eng Kéier ze weisen, kuck ech kann och e Starter am Team hunn. Mee héi, se kritt awer wéinstens nach ee Liewe erofgeholl. Wéinstens dat si krut. Also mir schloen eis den zweete Match hei awer e bësse besser. Mir haten natierlech am Ufank do dee, dee grousse Virdeel. An ech probéieren einfach eppes hei. Wat wahrscheinlech guer kee Sënn mécht deemno wéi. Mee mir probéieren einfach eist Gléck. Vläit awer nach ee Win iergendswéi hei erauszeschloen. Wéinst verkafe mer eis nach eng Kéier gutt, soen ech mol einfach diplomatesch. An dann léisst mech meng Chance am Stach. Ja, ma nee, mécht dat do och carrément fir dann eis erof ze damagen. Dat heescht, eis Blimmchen um Kapp ass genau d'nämmlecht wéi bei him. Äh, ech schloen net vill do raus. Probéier einfach nach Typ. Ah, nach Knuddler. Ja, da wäert wahrscheinlich säi Stachel deng ass kommen. Nee, mécht e mol net. Okay. E mécht einfach lo, äh, ja. Okay. Hat ich net geduecht, dass dat eis sou Damage mécht. Immer lo eis, eis de Match am Fong selwer bëssen, äh, ja. Da bist an d'Knéi geschoss, kann ee sou soen. Definitiv. Mal kucken, ob eise Grand Vergita lo nach eppes hikritt. Wéi dat einfach sou vill Damage raknuppt. Awer et gëtt, gëtt enk, mee mäi Gefill seet, dat do packe mer net. Well mer och nach als lescht Pokémon, ja, een huet de Raging Bolt nach, dat ass de Problem. Mat vollem KP an ech probéieren nach Diebeskuss, mee ja. Elo den Ogerpon an schiessen aus an ech hoffen dat en eng Elektroattack mécht fir dat ech mech nach ka regeneréieren. Dat ass elo meng Idee. Déi eenzeg Chance déi ech nach gesinn. Natierlech kann en eng aner Attack ermuelen a mäin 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 Hamster ass dout. Dat ass dat eenzegt wou ech nach e bësse kéint elo hoffen dat en eng Elektroattack och mécht, dat mir eis liicht heale giffen. Ah, mécht natierlech net. Hee weess dat. Dat ass dat ass dat Schéinst un der ganzer Geschicht. Schued, schued. An mäin Ogerpon wäert do keen Damage rappe kënnen. Deen iech si worth it ass. Dat ass einfach en Ogerpon. Wann ee weess wéi en e spillt, ass e gutt. En huet jo och am am Turnéier deelweis béis iwwerrascht. Verschidde Leit hate gär eng Kéier gekuckt. Ech probéieren einfach Rankenkeul elo nach, mee wäert do net vill Damage ofkréien. Ja, also et ass och Fuuss fir der Slam, et si leider déi falsch Attacken. Mee e mécht och net vill Damage. A mir sinn natierlech paralyséiert, also et war elo komplett. Okay, Verbindung wurde unterbrochen, och net schlecht. Fehlercode, dat hat mer och scho laang net. Okay. Dann äh, Mä ech just mol e Screenshot. Da schreien ech em awer. Also en hätt dee Match da gewonn. Da ginn ech soen, e bësse schued, datt mer dat elo als Ofschloss hunn. Ech froen nämlech, ob en dann awer den 0-2 kritt. Bësse schued, datt mer dat am leschte Match hei hunn, mee en hätt mech elo auseneen hei geholl, also och mat der Paralyse an alles. Et wär just nach schmäerzhaft fir mech ginn. Ech kucke mol, wat elo schreift. Ech géif soss soen. Dat et dat war mam 0-2. Bësse schued natierlech, datt et esou ausgeet, mee da kréie mer nach eng Kéier e kompletten Nintendo Broken Moment am Sënn vun dann léisst de Match nach eng Kéier d'Connection hei wackelen an ja, et hätt net solle sinn. Mir hu kee Match, keen eenzege Match an dësem Turnéier gewonn. Et ass awer net drëms gaangen, fir hei eppes ze gewannen. Okay, probéiert eppes aneschters. Da maache mer dat nach for fun. Ogerpon géint den äh, ja, ech, dat wäert, wäert net vill ze mellen hunn. Ech weess dat och, well ech keng gutt Attacken hunn. Mir maachen dat dann einfach als, als dat een eben den Ofschloss-Ecran gesäit. Äh, voilà. Dann dat eben dann nach gesäit. Also Dir hat dat do jo och mat, Dir hutt elo matgesinn, et hätt een äh, d'Kaarte waren net méi gutt fir eis. Hunn awer net schlecht gespillt, mir wierklech scho bal dat ganzt Team vun em erofgeschafft krut, soen ech mol esou. An äh, ja. Da haben wir elo nach een eent fir eent Battle. Dat jo am Fong dann de Fall war, kéint dat schon net paralyséiert sinn. Ech wäert och elo d'Terra-Kristalliséierung dann net benotzen, well déi jo guer ni am Spill dra war. Gesäit e bësse blöd aus dat do, mee da maache mer dat do als Léisung, fir dann en Ofschloss ze hunn vum Turnéier, dee e bësse würdeg awer ass, och fir Youtube. An jo, mir haten awer net vill ze mellen. Also ech maachen och elo dat wat ech virdu gemeet hunn, ech maachen eben elo eng Rankenkeule, wëll och wa se keen Damage gemaach huet, keen Damage gemeet huet, mir hunn ëmmer dat wéi virdrunner gemeet. Nehm ech dann Donnerblitz an hoffen mol dat mer do paralyséiert ginn. Nee, leider net. Leider net, dann hu mer net dat identescht. Probéiere lo nach e Fusstritt. Also et kéint nach interessant ginn. Probéiere nach mat Slam eng Kéier. Ja. Elo entscheet dann déi lescht Attack. Ech ginn eng Kéier nach eng Rankenkeule. Ja, ech mengen, hie mécht dat do dann, voilà. Dann hu mer et nach ofgeschloss. Also dat war dann e 1v1-Battle. Äh, bei den GGs, dann hu mer dat nach sou ofgeschloss. Dat war dann den 02 offiziell och eng Kéier, dat mer den, de Screen hunn. Mir haten och mol keng Reegel fir esou eng Situatioun. Ech mengen, dat ass och déi éischt Kéier, wou dat um Turnéier geschitt. Mee da mierkt och, wéi gutt déi, déi Nintendo Switch ass, wat den gudden Online ugeet. Bëssen eng ironesch Geschicht, bëssen eng traureg Geschicht, Turnéier da sou ofzeschléissen. Egal, ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Generell eng Kéier Big Shoutouts un de. Bleiwe lo fair an och top vum Dino decidéiert. An ech hätt vläicht elo eng Attack nach kënne wiesselen, fir dat do wierklech nach ze gewannen, mee en hätt am Match virdrun a mech mat der Paralyse hätt e mech och krut. Mee esou hu mer dat do dann fair ofgeschloss. Dat war dann d'Turnéier vu menger Säit aus. Et komme vläicht nach e puer Matcher vum Marc a vum Mike, dat muss ech nach kucken, wéi ech schneiden. Dir gesitt eben elo nach eng Kéier dann de Final Result Screen. Ech mengen dat hei gëtt awer de leschte Video also och eng Kéier den Dino ze shoutouten. E grousse Merci un déi un all Participant vun dësem Turnéier. An dat hei war jo och dat dat lescht Turnéier vun eise véierer Turnéieren am Event-Mount Jan Februar. Grousse Merci un all déi Participants, mir waren insgesamt bal zu 30 Leit. Insgesamt si bal 500 Euro Voucheren am Ganze erausgaangen. Kënnt Dir duerch 20 deelen, da wësst Der, wéi vill Leit dobäi waren. An ech selwer als Organisator hu jo op meng verzicht. Bis dann dat nächst Turnéier an maacht et gutt. Bis dann an ciao ciao. Thumbs up, wéi mäi Männchen dat grad mécht.